Tangke klembang pudon atum aphan sitame nelitum ahin pen kero party pilo apor chipi pen dak nelitum nangkokri apor. Te pini jasemet pet pherangke aphan kachopha athengpi alam lapu iklo. Ke asap pajirbi nangkokpo kedamtang ningkan isi sose nelitum longle alam kelonglok si nelitum chesonglo. Ladak prekjam asong pensi klem rapetlo. Prekjam Karbi Anglong along ning theklong theklong penang asong atum si klem rapet chesong rapet si pini vangbomlo. Te halaso asong along karjap abangke ongdung penang atum abangke mane rat asai klembang pu, komane social activist tang, komane jongjong, komane rat chari along klembang dolo, komane prekjam along lason atum dolo. Te ongdung atum abangke rat asai keklembang komane jongjong social activist atum ta penang an atum do. Lasi nelitum non lang nang pulotangte jasemet pet labangso chesongbom vangbomlo, non halaso kachesongbom kevangbom along pen ke konane konane abangke nelitum mek bidi langno pen ane kachesong nangpabomji pen abidi ta komane keklembom atum dolo, komane ke bidi langno pen pini kachesong nangpabinji mane kachesong nangpamiliji pu abidi pen komane komane atum keklem atum dolo. Halaso pen pini ilitum chesong rapet angbong ta komane atum abangke pini ahut isi CM aphan chokche heno pu kasorsa lok atum abang ta pini abangke CM aphan archurong, CM aphi dunrong. Pini ahut isi longle phelang karaikom nangpo pu pen kehang kasar lang atum abang ta pini abangke CM aphi si hon tung pen pini abangke CM aphi abang dunrong, asonsi theklonglo. Lasi penang dak kesung kakeboi do angbong pen nelitum abang pathalo, pini song along pensi ke rat asai klembang pu atum abang pini ilitum abang komane song aphan chikisi pini ningkan isi sose tame chesongbom vangbomlo. Lasi pini jasemet pet ke PGR VGR kachesong a-team atum hala le kaprek dolo. Sitame hala PGR VGR kachesong a-team along abang ta ongdung abangke ilitum la rat asai klembang pu jongjong ahin pen karjap atum social activist atum ta penang an atum do. Lasi halaso abang pini nelitum penang atum pen chingki chethan chingvai pen nelitum abang cheparai iklo. Pini rat asai klembang pu atum do-an atum tame pini komane asong aphan chiki kepin pen, komane asong aphan along chepa-ok dunde pin pen ilitum ladak tame rat asai klembang pu atum do-an pen song pu ke kalita isi ahamphang. Song Karbi Anglong along song dopiklo, song mehang pathekpiklo, song parjappiklo, tame pini song parjap do-an ta pini amen si irkok chot pini halaso song abang nahok ta akenang lapen rat along akerap ahason abang theklongle si ong nanglo pusi nelitum ke song keseng pu pen ke rat aphan pamanghu-he. Pini song akimi keseng lapen song akimi amahang kapathek pu ta rat aphan itum halaso abang ta pamanghu-he. Hala aphan ta itum thanthe lapen laso alam abang itum lam ke abang ta join ingtungte. Lasi non abangke jasemet pet ke nelitum abangke isi ahamphang, isi ahamphang abangke ladak komane ke rat asai klembang pu, ongdung ke rat asai klembang pusi dolo, komane ke rat chari along klembang pu do tahailo, komane kaprek pini asong along ke klembang pu do tahailo. Lasi nelitum jasemet pet pini ladak isi achatai, isi ahamphang, isi ahamphang ladak ilitum kesik lapen isi achatai kapinchong pu labangke Karbi Nokbe Ahamphang pu thihek pen abangke KNA. Laso KNA mate labangke Guardians of the Karbi Homeland. Lasi Karbi Nokbe Ahamphang along jasemet pet pini isi ahamphang abang pinchong ponlo. Laso ahamphang pinchong pen ke komane rat asai klembang pu dokok tahai, komane ke party along klembang pu dokok tahai, komane parliamentary platform along karjap abang dokok tahai. Lasi alanglitum jongsi komane mo election along jongsi party along klembang pu ta lake mo apor lo lake election ako along abang lake mo arjapdun ba party akam jongsi mane klemji pen hala klem lake dak itum pudun tahai. Te laso rat Karbi Nokbe Ahamphang jasemet pet la KNA athepi objective abangke jasemet pet ke land and social responsibilities. Land issues and social responsibilities. Athe Karbi Anglong along ke jut un-e, pleng un-e penang dolo kesung abangke Karbi Anglong socially, economically nang nahok le lang name ultimately abangke akesung lapen isi declining isi a-motion alongsi kedo pusi sitame la ilitum jasemet pet main objective abangke land and social responsibility. Social responsibility pulotangte Karbi Anglong lo department along le langnoi, medical along le langnoi, nangli education along le langnoi, socially langnoi, nahok along ta akechokche lapen akelele saise si itum ke-ong, akechokche saise. Lason thotsi non ilitum ke long just sitame laso pen anpar abangke akeso api kopilo pulotangte halaso akeso api vek abangke longle helo jasemet pet ke. Pini longle pensi mane voter list longlo, longle pensi mane PRC longlo, longle pensi trade license longlo, longle pensi pini angkang pi chepahemphu longlo, Karbi Anglong Anglong along ta, laso alongle ajakong kipi dada ajoine si pini Karbi Anglong abangke nangkivir rangrang asonsi mandetlo. Pusi nelitum rat asai klembang pu, abang pu atum do-an atum. Jongjung karjap pen itum ta kaprek asong along cherapdunde, rat chari asong along cherapdunde atum isi ahamphang, labangke kachesong ponpiji aphan isi ahamphang, isi karjapji. Lasi laso along abangke komane longle kacherai, komane Karbi akhei aphan keber, komane aphan kelangrem lang ke ladak Karbi Anglong lapen East Karbi Anglong, West Karbi Anglong. Central team dopo, halaso along abangke ongdung abangke jasemet pet abangke pini ladak abang nangkarjapdun atum kachiningri atumsi ke-ong lang, kacheklangkle atumsi ke-ong lang. Te non abangke Karbi Anglong along ke kachesong patulo pusi laso along keklem kenam kacheharjak ke Karbi Nokbe asong along ke keklangkle atumsi ke-ongji. Lasi Karbi Anglong along mo jongsi kachesong karjaplo pune komat kopi dong hala ke nelitum mara chichi set. Komat koso arpu dong kene hala ke nelitum mata jasemet pet ke rat atum aning kehang pensi rat along karjap nangji kachesong nangji pu apin pu Nokbe atum an make nangbar pu laso aklam along lapu jasemet. Kangtang apor la PGR VGR along ongdung, function chesong pulo, eviction nangji pu, tangdon Assam Chief Minister pangdak pangdak si airport bidai pangthang tu pulo. PGR VGR aputhak along abangke non isi alam abangke to isi abitung pensi ahok pen ke reply pinai pulote pini dak laso hamphang kapathir, anujok kapathir along pini nanglitum nangkarju pusi laso abang ta neli lam klarpi nangpi nangkokpo. Pini PGR VGR along Assam a Chief Minister kaningje abang hadak abangke airport tangsi vandetpo pusi kipu. Kechengsi abangke nelitum ahin abangke chorolo lapen welcome lo. Sitame nelitum kipuji abangke hadak PGR along le total 11,600 bighas do haladak. PGR along le 11,600 bighas along pen non longle kejoi kedo ke free land pulotangte almost 9,000 bighas. Lasi nelitum kipuji abangke hala 9,000 bighas alongsi pini airport alongle abangsi enjot pulote hala abangke nelitum chekroi thekthe. Kalite airport vanvedet noi. Jongsi airport vanji pulotangte la PGR VGR alongle 11,600 bighas alongle 100% ka la PGR alongle abang utilize noi, then laso aphi airport abang nang establish noi, haladak nelitum rat ahin pen kopi kosong deng nangcherapdun abangke hala ke nangcherapdunpo. Pini haladak parok aphan plung plepin ma pini longle kejoi alongsi pini airport abang pangni chot pulotangte konane konane abangke hala Bihari atum aphansi hadak keche atum aphansi avarsai birong asonsi itum abang theklong lo, lasi halaso abangke rat pen itum abang chekroi thekthe jasemet abangke. Ilitum non isi alam ladak KNA mane Karbi Nokbe ahamphang pen abangke laso along itum ahin abangke isi la so, Nokbe atum do-an pen ke laso abang itum chedondun thekthe pu abangke laso abang chingvailo. Biji pulote airport nang biji pulotangte ladak 11,600 bighas mane 100% alongle nang nang utilize noi, haladak nangklem noi, lalo puni nelitum ahin abang chorodunpo, alanglitum aphan abang tame isi ilitum ahin abang welcome ji. Lapen anparta PGR chot kali lang Uttar Borbil along kan haladak ke pini ta chaklok lang kan te yo. Uttar Borbil along hadak ke case ta ave. Bangjok case pi abang ave, jang bangjok jada claim abang ave, pini Dorsing Ronghang kehai songson ke alangtum ka-surrender lo kan hadak ke abang nujoksi ke somam thu. Foundation stone si hadak abang alangtum kele dam thu. Hala claim rong mane eviction claim ke kong thek lo ke. Ansi hadak itum hadak Uttar Borbil dam. Haladak abangke Uttar Borbil pini Karbi Anglong along pini tim arjapong nangthai ave, Uttar Borbil ke tovar atok nung abang tovar iksi abang hadak chingphor soi to sai. Ta haladak abangke hem kim longle pu chainong chelong kachopan adim lo. Tame dak dim Karbi Anglong keklem tame Karbi Anglong si eviction klem tame Karbi ahem si eviction klem damji. Karbi aphansi pini unchot mati komane parok Bengali Bihari keche ke biso un-e ke pini. Lapen anparta jasemet pet pini laso chatai pensi itum abang isi alam abang pangdak pulo. Pini Diphu along komane a-Marwari atum komane akeche atum pini dak longle nangcherai pen pini Diphu angkangpi, Diphu along recho kachekrong, Karbi si kachekrong ta Karbi kali, recho komat lo pulotangte keche atumsi recho. Pini arnisi dak Rongpihem alongle pini eviction klem nangji pu itum dak Karbi alongle cherai bodi dak pu chesong dam aphan damlo. Ta ladak kechengsi nangkarjapdun komat lo pulotangte Karbi atum si nangkarjapdun. So parok kachingki mesen. Laso parok lapuson klem tamte, laso parok ke lason klem ke si kar lake parok alongle veklo pusi Karbi atumsi Karbi aphan chedan thu. Ladak kamang humeme anparta pini dak thekser thekser a-Karbi atum, Arleng sarhu a-Karbi atum ta pini komane Marwari aphan longle pidet noi pu abang ta, komane Arleng sar abang ta pini nangpudun atum do. Hala abang lo ning ke-oi meme kamatha meme abang ke lasi. Non abangke pini pherangke chatai pen ke laso alamsi pangdam tame akenangsot jongsi mo kinit par pulote alanglitum amen ta itum enangkokji. He laso abangke itum non cheber varen nangji pu apor ta kalilo, chekhang ren nangji pu apor ta kalilo, he kelongle phelang alam kige kachelem alam ta kali lapen Karbi atum ke non karjap ta karjap padu asonsi itum theklonglo, karjap kapadusi kasarlang asonsi theklonglo, kaita hangbomlo si soteng pensi nelitum abangke la Karbi Nokbe hamphang mane sai jokjesi nelitum Karbi hamphang, Karbi Nokbe hamphang abangke sai jokje ining hanghe pusitame pini ilitum dak isi abitung abangke Kachiri mek lapen thang puthekthedetji, mo non phit nani tong set na pu ajoine pen pini ilitum laso abang ke arjap nangkoklo lapen itum patirpi nangkok. Nanglitum PGR VGR kachesong ma non ma KSA and KSYC kali do non ma ke, Karbi Rongpi aham aphan pensi chepatirpi ponpo ma? Karbi non jasemet pet ke PGR VGR kachesong ke pini ke ladak, KSA, KSYC chot kali, dak ong do kosong do. KSA do, KSYC do, KATSA do, KNYC do ladak, lapen, KAYA do, KYGA do, KAIDO do, penang ongdung asong atum ladak do. Haladak pini komane jongjong asong atum le pini lason kejapon bale pini hala non amat ke PGR VGR kachesong ke non amat ke Hemphu avelang. Tame lason bong tame pini komane komane asong atum abang ilitum konane, ning kebi lapuson dolo athe non ke akehai, Team Karbi Anglong kachari atum ke pini PGR VGR movement nang kosonsi nangkeberji ma kosonsi, popo, nangkachesong amidi abang nangpamen chokji ma pu halaso bidi si keklem ha pen tuni pen ta. Apotsi non la chesong bom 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 na konane komane lamthu lamdok pen kebai pen pirthe pen non abang ke chesong ra pen angbong ta konane inut banghini atum abang ke keknam ason itum theklonglo. Komane atum ke pini ahut si Tuliram Ronghang kehai abang kangton kangchi abang ta longle phelang pajokje pu abang ta pini abang ke CM kehai abang si arnam bom rong ason sung theklonglo. Lasi, isi apor lasi hala angkangpi alam matha-et pensi mo aphi jongsi itum komane mane aphan jongsi pini pen jongsi itum rat sai klem abang pu atum an atum jongsi irisi misi pen jongsi chiki misi pen pu thipthe pulo tangte kachesong ta bok detji lapen keklem kedam ta kasiksak dokok pensi pini abang ke ilitum jasemet pet Karbi Nokbe ahamphang abang ke la abang ke patirpi nangkoklo, isi achatai abang hok nangkoklo. Lason thotsi kevangji lang ani pen ta pini KNA ta dopo dak, kaprek kaprek dak KATSA punon pini dak, KSA punon dak kaprek kaprek asong pen chingrum pen pensi lapusi song do-an party song from chipupe punang det oke. Halaso ating si klem ponpo. The la pini KNA abang ke la abang ke rat sai klem abang pudum kachesong kapatirpi collective isi leadership. Lapen anparta mi isi ideology pa pen ot ponvet klem ponvetji aphan abang si pini abang ke isi ahamphang abang itum dak abang sik pon iklo lalo. Non ephrang election ta nangle ponlo lasi, nanglitum class of vote, iti asai si campaign. Nelitum abang ke non dak election apor, assembly election ta nanglelo, non panchayat ke lake Karbi Anglong ke, aphan ke lake kali jema. Si mo election apor jongsi nanglero pusitame nelitum akemang ke jasemet ke longle jok nangpo. Longle jokje ta phit pirthe hala le kaprek alam ta jasemet pet abang kechengsi longle jok nangpo ladak pini nelitum dak jasemet pet abang ke Phelangpi arat dak pini ladak penang do West Karbi Phelangpi pen ta do. Lasi nelitum hadak abang ke arnivang si abang ke che kebe parok sulumen pini kedo nang kachingthang nang. Arnivang si arji chepaklang nang, arnivang si kachetong nang, arnivang si kedam rap kejui rap nang hadak apotsi haladak ke non ke Karbi Anglong ihut si chesonglo, amei abang pakar-olo pini kachesong thut thutlo, pini jongsi hadak chunchedetlo pulote Karbi atum ke nelitum hadak Phelangpi arat ke atum dak ke kereng abang cheturokji. Apotsi nelitum jasemet pet ke ongdung pini dak Nokbe ahamphang atum pen sitame nelitum ke komane party kopine hala abang itum abang ke nelitum abang party dunde, hala abang langdunde, komane jongjong abang pusi mane party along keklemdet abang pusi pini ladak kedo pulote alangli ke pini party sai cheklempo hala dak nelitum dun athai. He la abang ke longle lapen khei aphan keber along abang si dak abang ke chejok chotji. Politically extra parliamentary kaprek kaprek force abang ke la abang ke nelitum abang chejok dunde. The nelitum abang ke longle along konane kasiksak lo arnisi hejong tame itum theklong hadak tame Rongpihem alongle along komane asarma mate inut amarbari si pini keche kebi aso atum pini longle cherai bor-idetlo hadak. Cherai bor-idet hadak itum damdunlo, penang asong pen cheram si itum damdunlo. Halason pensi penang Uttar Borbil along komane mane Teron hem alongle dak kapajok nei do. Manja along ta komane Karbi longle pajok nei do. Diphu along ta mane longle cherai bor-i do. Lason penang khei kesung along abang ke nelitum ahin abang ke jasemet pen arjappo. Lapen anparta social responsibilities pulote la ra, socially konatsi kasiksak ma. Department mukha along konatsi kasiksak ma. Pini medical college lang nang pulo tangte Diphu Medical College ke lake monit kethenei isi medical college pulote Diphu Medical College do. Pini laso Diphu Medical College lang nang tangte refer isi hospital pini medical college pu jongjong chot. Assam angkangpi along pini amo kevang pen nei kapaphit nei a medical college pulo tangte pini ke Diphu Medical College lo. Pini laso Diphu Medical College aphan isi accountability lapen transparency aphan pini komat adang ahongjai abang pini ase chepatu abang kedo. Pini Team Karbi Anglong kachiri abang pini Surjya Rongphar kehai abang ke pini alangli Health and Family Welfare alangli medical inut EM lo. Sitame pini Medical college helo Karbi atum ke last option pulote medical college itum Karbi atum ke tangka maha le kedo atum kali, lam kachingki kachethang le kethek ko kali, last option pulote ne konat lo pulote ne medical college helo Diphu Medical College. Tame la-an ta keme pangjang aphan klem ik the, komane Team Karbi Anglong, komane jongsi sodet un-edet pulo tangte, la Team Karbi Anglong along, komane council kachek atum jongsi sodet pulo, laso isi abangke council abangke la bohong medical college kapangthirji nangle ekdom chamlorji. Sitame ning rat aso aphan kelang ke dak ke kelang abang meme. Komane sodet pulote kechengsi private along toilang, private along toilang, lang ke-oi ke-ai po halat pen anparta ladak kaprek, konane Dimapur ladak, ladak refer po, Guwahati refer po, hosonsi theklong rong. Lasi jasemet pet abangke la kadokave aputhak abangsi nelitum ahin abang chejok bon tame thihek pen abangke land and social responsibility lasi first preference abangke longle alongsi nelitum abang arjap ponji kota lo jasemet pet ke. Kene bang pini arpu chepek pon bang pu aphai pon bang. Nelitum pini arpu chepek pon abang ladak abangke central team along atum bang koi bak doji. Lapen East lapen West Karbi Anglong a-team along tame bang koi koi bang chepek pon tame dak members lapen nang dolang tame jasemet pet arpu pati pipon abangke nelitum ahin pen ko. Lapuson non abangke la initial la thirklong thirklong pu abangke bang ingkoi ingkoi bak atum la East West lapen central team along chepek ponlo. Halason thotsi members an abang penang do kacharli ahin ponoi lahai angkangpi along abangsi dak abang arjap ponji jasemet pet abangke social responsibility and land issue. Hala abang jasemet pet objective ke, objective. Lason abang pen nelitum dak la kopima itum song ahin pen itum objective abang laso declaration abang lake nelitum pi-etlo. Organization mate ilitum laso organization pu kali sitame isi ahamphang platform mate isi front. Laso front ilitum jasemet pet objective declaration abangke itum laso ajai mek abangke klardak pen ilitum labangke song, ilitum ahamphang ahin pen abangke pherangke atum anda latum abang dini ko lake rat pen lapen ilitum dak social media along tame ilitum a-platform pen officially Karbi Nokbe Hamphang KNA a-page along tame labangso public declaration labangso objective abangke labang chipipo lapen jasemet pet lasi athepi pini Karbi Anglong atok anu kedo-an atum tame isi abangke lalo, pini laso nokbe pu atengsi nokbe a-ot atengsi manpo. Nokbe atengsi manpo pini kachesong kachar kakarjap along pini karjapdunji koso angdeng tong kachesong ide tame labangke ingsamjin pen karjapji atum kalilo. Ingsamjin pen pini komane along keremdun, komane along kachere lapen komane pen kaphere pu atum kali laso nokbe ahamphang along karjap an ason asongja nokbe atum an ke lasi laso ahamphang along along karjap an atum abangke Karbi Anglong along labangke tomon ke-er si labangke japu isi apor ke. Pini laso nokbe ahamphang pensi ilitum jasemet pet abangke pini la non longle phelang jase hala PGR VGR kachesong le hala le isi angdeng tema. Lasi hala PGR VGR kachesong along tame hala dak abang pini nokbe ahamphang pensi pini neli Linsong Rongphar pule punoi, pu alangli Babu Sing Ronghang pule punoi, pini komane Harsing Hanse pule punoi, tame ilitum dak abitung do-an atum abangke laso ahamphang pensi dunpo. Lasi pini la Karbi nokbe ahamphang, mate Guardians of the Karbi Homeland, laso along abang jasemet pet abangke a-chief convener abangke rat pen ilitum dak chingvai pen ilitum dak bang pharo, bang pharo isi ra phoke, bang pharo hini armu ilitum dak pini initial pini non apor jasemet pet la arpu kedengvek kedengvek atum pen ilitum chingrum chingvai pen chief convener abangke neliphan si nangpek pon-iklo. Lapen jasemet pet lapen anpar convener abangke ilitum Babu Sing Ronghang aphan kehai aphansi alangphan si pek pon-iklo. Co-convener abangke ilitum dak Ojoy Inghi kehai aphansi pek pon-iklo. Lapen dak penang an arpu abangke non East Karbi Anglong District Committee lapen West Karbi Anglong District Committee lapen Central Committee tame pini ladaksi laso bitung abang ladaksi pini si pon-ikdetlo. Lasi ladak pini abangke Central isi a-team dolo, West Karbi Anglong isi a-team dolo, lapen East Karbi Anglong isi a-team dolo. Tame laso abangke jasemet pet lake kachesong karjap ponji aphan isi achatai mate lapen isi ahamphang si labangke man jodi lake kaprek rat atum ni kamatha pon lapen ning kebi pon halason nangne tame nelitum ha kecheng pen ta longle amen pen kachesong arjap pen ke kekroikrenei song keseng lapen isi abitung kesong ke keseng kekroikrenei ke lake nelitum si kekroikrenei lo. Te non laso apor abangke konane konane katikuk, konane konane ruling atum pen tame akehai Tuliram Ronghang kachari pon Team Karbi Anglong atum konane konane bidi langno pen nangpachesong nodak, nangpachingri nodak, nangparjap nodak, nangpaklem nangpadam nodak. Halaso sai jokje apot abangsi pini abangke nelitum dak rat sai klem abang putum don tame isi abitung lo pulo tangte ardi do chati. Kachehang siksak selo, kachingki kachethan siksak selo si, rat sai klembang atum ladak ining kachechor thirklong thirklong atum chingri, chingki chethansi, pini Karbi Nokbe ahamphang mate, Karbi Nokbe ahamphang mate KNA abangke pini ilitum dak pen isi achatai ahongjai abangke ilitum paman ponlo, lasi laso achatai ahongjai pensi, kachesong angdeng abang ilitum abangke arjaponpo, lapen laso along abang, jasemet pet ke-ot thipji abangke, la abangke longle aputhak abangsi ot thippo. Laso pen anpar kopine, ya, hong pen kevang atum nangkedo bor-i tangho, Karbi aphan kopine nangkelangrem nangkeber tangho, kopine social responsibility asong abangke nelitum abangke, kopine vigilant force asonsi nelitum abangke ladak abangke kelang chari abang pado pon-ikpo. Halo jasemet pet abangke, lapu.